Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshan Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal.
Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at alarmismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Alright, hi, hello, good morning. Just marhay na pagkaaga Bicolandia. 10 minutos po, makalihis ang alas 10 ning pagka-morning. Ay, magsabay-sabay po kita liwatig di sa tuyang programa. Pasensya na kamo, ta nakapagpuon kita alas 10 na. Dahilan mga tugang kan, sabi ko na nga ni, pigmove ka mo na. Alas 10 mo na guide kita mong programa. Bako na alas 9, saka sana po mga tugang kita nakakaloso. Ano daw iyan, pag alas 9, nadidipisilan kita mga tugang makapag-connect sa satuyang internet. Pero kapag ano ganing oras, nakakalaog na kita. Sabi kang iba, linguyan mo nga ni ngayon, makalaog. Mapun ka na naman. Sige. Okay, syempre, primerong aldaw po sa bulan na Abril 2024, sa brand new day, brand new week, brand new month. Syempre po mga tugang, sa tabayta po na sa baton ang panibagong bulan ning may positibo po ang pananaw, may positibo po mga tugang nakaisipan, tangani po mga tugang padagos po kita na sabi tangani maski puro pa paano mga tugang makaagwanta kita, digdi po sa satuyang pagbuhay-buhay po mga tugang digdi sa ibabaw kan kinaban.
Happy Monday po sa Gabos. Ma'am Daisy Navia, thank you so much for watching. Luzon, Visayas, Mindanao, marhay na magka-morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Hain man po kamong party kan kinaban. Okay, kita po magsabay-sabay ngunyan na pagkaaga sa tuyang Lunes na edition po kan sa tuyang programang On the Spot mga tugang digdi po sa Bicol Net TV. Siyempre po sa pangalan, sa panginot po kan sa muyang station manager, Maestro SM Nalantuon, dyan po sa main studio. Siyempre pa sa pangalan man po tabi ni Dugabos na padagos po nag-aantambay, padagos po na nag-abang, padagos po na nagtitiwala, digdi po sa samuyang mga programa sa Bicol Net TV. Maraming thank you po sa inyong lahat. Siyempre pa, happy Monday po. Happy Monday po sa Gabos na nakatutok na po ngunyan na pagka-morning. After Holy Week, here we go. Uni na naman kita mga tugang sa, sabi na nga ni, back to basic, back to work, back to normal po mga tugang. Whether we like it or not, kay puhanta po na, apod kani, kay puhanda po mga tugang na magbalik sa normal na pagbuhay-buhay after kay ito po mga tugang na halabang bakasyon. So mga estudyante po mga tugang, nadidipisilan ka sa bago magbuhat. So sa kuya galing estudyante, nahiling ko, after sa magbuhat ka sa bago ta, feeling na bakasyon pa. Marhay na pagka-morning po sa Gabos na mga nag-uunat-unat pa po sa mga may mga hangover pang po ngunya na pagkaldaw. Iro-iro ano po kayo asikaso. Asikaso ta iyo na inay an bigsasabi tang apod kayo garo-arog ka. Sige. Oy, syempre happy birthday po sa Gabos na nagsiselebrar po kasi indang mga kumpleanyo ngunyan na pagkaaldaw. Si Risa Ibaya. Oy, kay Brad Jepoy Barmedo. Dyan po sa Barangay San Fernando, kan Santo Domingo. Birthday niya ngunyan. Kay Boy Wasak. Happy birthday tabi sa mo, Primes Jepoy Barmedo. Celebrar kan sa iyang kumpleanyo ngunyan na pagkaldaw. Pade, Primes, makaisin na sa nakonsen ha. Baka pwede mo ba na akong imbitaran? Mapasiring na sa nako dyan. Ipaisin mo na sa napade. Kung saan ang harampangan, tamapait lamang kita. Pade, Brother Jepoy Barnedo. Happy birthday tabi sa imo, Primes. And syempre po sa Gabos na nagsisilibrar po kasi ng mga birthday today. Happy birthday po sa Indo Gabos. Siring man sa may mga kapiestahan, happy fiesta po tabi sa Indo Gabos. Sa may mga anniversary, happy anniversary na lang po tabi sa Indo Gabos. Sa may mga special na okasyon po ngunyan na pagkaldaw, ano man po sa Indo pinagsisilibrar, ano man po ang Indo pinagkakabisihan, lugod po tabi maging matarayong po asin ligtas po ang sendong mga suro selebrasyon. Sa tuyang pagiramdam mga tugang, sa taho po kang kaugmahan, kanya-kanya na po tabi kitang pag-iringat. Kanya-kanya po tabi na paglikay, tangani po na iwas po kompromiso, iwas po sa aksidente. Siringman mga tugang, duman po sa tuyang mga kababayan na igwa po tabi ning mga kamunduan, igwa po tabi ning mga gadan. Siyempre pa, ang samuya po na pakikisumaro, pakikidumamay po sa indo po tabi ng mga kamunduan sa hali po sa Bicol Net TV and sa programang ini ang samuya po na pagpapaabot pakikidumamay po sa indong mga kamunduan. Condolence po tabi sa indo Gabos. Siriman duman po sa may mga kamatayan, yaon po tabi sa Manlain na hospital, yaon po sa mga harong, igwa po ni mga kamatayan magparahay po tabi. Magparahay, bangon, sabi ito na nga ni mga tugang. Ano man po nakadilipisilan, ano man po ng mga negatibong nangyayari po sa satuyang palibot, ang Gabos na iyan po ay igwa po tabi ning katapusan. Kaya permisa na po kita, fight sana. 0963-711-4989. Again, it's 0963-711-4989 para po sa indong mga pagbati, question, sumbong, agrangay, paghanga, komentaryo, asin iba pa.
ipaagi po dyan sa numerong iyan, 0963-711-4989. And syempre, happy birthday man pala kay Sir Armand Reyes. Ang sa tuwing pag-iriba sa broadcast dyan sa Pulangi Albay. Happy birthday tabi. Dati man din yung pag-iriba tadig di sa Bicol Net. Ngunyan, igwa naman siyang pagsadiring program istasyon. Happy birthday tabi, Sir Armand Reyes. Ang sa tuyang pandiurag man na pag-iriba sa broadcast. Happy birthday once again, Sir Armand Reyes. Siring man si pangan ito. Kay Primes RJ Barnedo, birthday niya man ngunya. Namalisyan ko mga nag-birthday sa April, mga pugi ngunya na mga gwapuhunon ang mga nagsiselebrar na premierong aldaw mga tugang kang Abril. Si Primes Jipoy, pugi-pugi man, kundi minsan sobra man. Ngunyan naman siya ni tabi, Primes. Ta birthday mo baga, pangalan ta na. Si Primes man na RJ Barneto, talagang pugi-pugi man. Si Sir Armand Reyes, iyo man. Mga pandiurag ang mga nag-birthday pala na April ade. Siring man, mga magagayon pati man. May mga tanda kita na ma-birthday po mga tugang sa bulan na Abril. Magkayo, susaro nga ni mga tugang gani kung sunada ko. Ma-birthday siya sa petsa 27 kang Abril. At dyan ta, dahil ko na muna sabihon, basta April 27 na birthday niya, kung sunada ko ini, magayon gayon pati. Si Mading Jade man pala. Dahil na muna kataali pa, 27 pa man ito. Pero, magayon man. Pandiurang. Ano ini? Alat mo na ito, barati ang tamo na mga nakatutok mo yan, bago kita magpasirig sa tuyang mga pag-restore yung yung pagkaaga. Again, good morning kay Ma'am Daisy Navia, nakatutok po dyan sa Barangay Sipi, Daraga Albay. Nagsiming-siming ka na lamang, Mr. K. Yung nag-roll-up to ako tabi, Ma'am Daisy, kasuhapon. Actually, duwang aldaw ako naglibot-libot sa dagat tabi, Ma'am Daisy. Mga magayunon tabi, Ma'am Daisy, malinikon sa dagat. Pwertihon talaga tabi, Ma'am Daisy. So, pag si Rip ta kasuhapon, Domingo ning pagkabuhay, baga matawuhon sa mga dagat. At dyan pag-restoryahan ta yan mga tugang na Easter Sunday. Pa-shout out na lang kaming lahat dito sa Sipi, Gamit, Hernandez, Magdato, and Navia family. Kay Bro Dick dyan sa Farmers Daraga, sa mga parantabay niya to dyan sa Farmers Daraga, malahay na pagka Monday po sa Indo, Diyos malahay na pagkaaga po tabi sa Indo gabos dyan sa Farmers Daraga. Dyan sa tubangan kan Daraga Municipal Plaza. Yaon dyan ang Farmers Daraga. And also good morning man kay Ma'am Beth Cana, all the way from United Arab Emirates. Ang sa tuyong mga parantabay ng mga FW, ay mabuhay po tabi ka mo. And sa tuyong mga supportadores, dyan po sa manlain-lain po na party kinaban. Sa panginginot po yan ni Ma'am Beth Cana. And also good morning po sa tuyong 5,000 viewers ngayon na pagka-morning, live viewers ngayon na pagka-aga. Ay salamat po sa pagantabay ha. Nakauli na tabi so mga artistahon tang mga bakasyonista. Sabi ni Sir Joey Mendoza. Nakauli gari igwa pa tabing natada. Igwa pa akong nasabat na tulong. Igwa pa akong mga nasabat na mga uro artistahon tabi sir. Kasubagaw. Igwa pa may mga natada pa pero kasuhapon ata igwa naman nagbaralik na duman sa Metro Manila. Good morning Sir Joey Mendoza. Sa katabi ngunyan sir. Ang sa tuyang sa katabi ngunyan garip anini bagong viewers tayo ni si Sir Joey Mendoza digdi sa tuyang programa. Nata gari day ko man naman na si Rip so na si Rip mo. Day man tabi Ma'am Daisy. Day mo man talaga man si Rip Ma'am Daisy ta. Iba man so gusto mo si Rip. Siyempre iba man sa kuya. Ma'am Daisy, baad may nagkawalat naman ng mga aftershock sa dagat, Mr. K. Hinta sa nata, dahil ko pa man iyan tabi, Ma'am Daisy, na rin paraw.
Ano ini? Sir Ted Villar, nakantabay sa tuya, kan Born TV Ligaspi. Sir Ted, good morning kami. Diyos malaki na pagkaaga. Sa tuya na pagiriba sa broadcast. General Manager kan Born TV. Joey Mendoza, digdi po sa Calgary, Canada. Thank you so much, Sir Joey Mendoza. Thank you so much for watching. Ngunyan po tabi na pagkamanay. Sige mga tugang, 22 minutos, makalihis po ang alas 10 ning pagka-morning. Ano ang sa tuyang pag-restorya mga tugang? Ano ang sa tuyang mga pagsalamat-samaan po ngunyan na pagkaaga? Okay, primero, ang sa tuya po tabi na pagsaludo, siyempre pa. Duman po sa mga manlain-lain po na ano ini, aw indaman si mo, madayaong ka, nahiling ko naman sa gilid kan dagat, nagduro dalagan. Dahil man ako nagdalagan kasugpa, Ma'am Lizzie, nagsisid-sisid kita, ika daw. Ma'am Lizzie? Okay, siyempre sabi ko na mga tugang, gusto na saluduhan po, ito po na mga manlain-lain po na mga grupo, mga force multipliers, and so iba pa po tabi na nagtarabang po. Nahiling ta po tabi kan nakaagi pong pag ano po kan Semana Santa. Nahiling ta po mga tugang na yaon po so kumbaga nag-join force mga tugang sumanlain-lain po ng mga Fuerzas Armada. Kasabay na po diyan so Philippine National Police. So Bureau of Fire Protection. Good morning muna sa Bureau of Fire Protection Bakakay, headed by Fire Marshal Raimundo Oliver Jr. Nahiling ta po mga tugang na nakataltag po sinda mga tugang para po magtaoning asistensya kay ini po mga tugang in connection nga kini pagsilibrar po kan Semana Santa po tabi digdi sa tuyang palibot. Siyempre katuwang an Philippine Coast Guard and so iba pa po tabi kabalikat si Bicom alin pa mga iba pang mga grupo mga tugang so Armed Forces of the Philippines hiling ta po mga tugang na igwaman po so apod kini nag-augment man po sinda mga tugang para po magtabang po sa katarangkiluhan kini po tabi na pag-abot sa Semana Santa and so mga ginibo po mga tugang ng mga motorist assistant. Nahiling ta po mga tugang na magayon po so naging sa inda pong giniribo po mga tugang na mga preparasyon. Tangani po na masiguro masiguro po na tranquilo as in ligtas po tabi ining Semana Santa 2024. Sa banwaan po mga tugang kan Bakakay, nahiling ta na pandiurag man. Pandiurag man mga tugang so naging preparasyon po mga tugang katuwang po kay ni po na sabi ta na gani so LGU maurag man kumbaga nahiling ta po mga tugang na so sa inda po na pagreparo so sa indang binilog na team kang mga nakaaging taon kumbaga, igwa man kita nahiling, pero mas gunyan mga tugang, mas na-improve po mga tugang, in-improve po mga tugang. So, pagbabantay po mga tugang, digdi po lalo na. So, mga nagpasiris, pag-abot po mga tugang sa mga beach goers po mga tugang. Naging ligtas po mga tugang, pero kaso hapon, igwa man po mga tugang kuta na, maswerte na sa nataday, day po mga tugang nalawusa. So, di tanpang malamos po mga tugang kaso hapon. Diyan po sa sarong dagat po, diyan sa banwaan po, tabi ikan Bakakay. Maswerte na sana na alertado po mga tugang. Ini sa mga kagayunan po mga tugang na sabi tadangani, ini po yearly, taon-taon po ini pinagigibo. Taon-taon po baga ini na pinag-obserba ang Semana Santa. Ang magayon kayo ni mga tugang ta, habang naghahaloy, aram na ni po ninda. So sa inda po ng mga gigibuhon na preparasyones, sa indang gigibuhon po mga tugang na
mga action plan. Tangani po da isinda mamarangkal oras po na igwa mga siring kaining incident. Kung mga nakakaukod luhay-luhay na po mga tugang na naukdan po mga tugang sa mga dapat nindang tawanan ning atensyon. Tawanan po tabi nindaning magkakanigong atensyon mga tugang. Kada kumbaga ipoprioridad ninda mga tugang kada bes po na nagkakaigwa ning mga siring kaining mga aktibidad pag-obserbar po kan Semana Santa and ini po na nagpapadagos na summer vacation. O tasabi talaga ni dahil po tamili na tapos na po so Semana Santa. Kumbaga kang kasuhapon Easter Sunday nagpuon pa sa na po tabi ini. Kaipuhanan po kay ni ning padagos po na siguro pagbabantay pangapudan po mga tugang sa mga beach goers na makatarigos po sa mga kadagatan. Digdi po sa Permer Distrito kang Albay, not only bako sa na po mga tugang digdi sa Banwaan kan Bangkakay, nahiling taman sa paglibot-libot ta kasuhapon, maging dyan po sa Banwaan po kan Santo Domingo, iyo man po tabi. Matindi man so ginibo po mga tugang na apod kay ni pagriparo, pagbabantay po mga tugang sa mga nagkararigo sa dagat kasuhapon. That's why maswerte naugma kita last time sa Banwaan po kan Santo Domingo igwa ki naitala po mga tugang na casualty dahil lang sa pagkabuton pero bako man ito sa dagat pero nagkaigwa po ning casualty pero maswerte ngunyan na taon sa Banwaan po kan Bacacay and Santo Domingo wala po ki nairehistro po mga tugang na casualty in connection po kay ning Semana Santa or ini po tabi na Easter Sunday na dahilan sa dagsa po mga tugang kan mga bakasyonista na nagpasiring po tabi sa dagat. Kumbaga kasuhapon na ilingta, although matawo po mga tugang manageable pa man sa mga sitwasyones sa mga manlaylain po ng mga beaches and resort po mga tugang digdi po sa Permer Distrito kang Albay. Pero makamurumundo mga tugang na sa may parte kan Malinaw igwa po ning naitalang casualty. Itong napabalita mga tugang na apod kene napabalita mga tugang na nagadan nabutod mga tugang sa sarong-salog po diyan sa Banwaan kan Malinaw. Na base po mga tugang duman sa initial na impormasyon buyong ang biktima kan mangyari po tabi ining aksidente or mangyari po ining insidente na pinagsasabi na nagdive po mga tugang tuminama supay sa grapo naging dahilan po mga tugang para po ini po magadan mabutod po mga tugang kasuhapon condolence sa pamilya po base sa nakuha niya itong impormasyon taga San Lorenzo po tabi dyan po sa syudad po kan Tabaco ini po tabi na casualty dyan po tabi sa Malinaw Albay. Kaya ang sa tuya po na padagos po na pangangapudan duman po lalo na sa mga pasiriring po sa mga dagat siyempre sa mga sabi to na ni kasuhapon po puun pa sa na ito kang pagdagsa po tabi kay ini po tabi na mga nagpapasiriring po sa dagat sa mga manlaylay na resort dahil naman kan na summer vacation naging na ini kumbaga tradisyon na ini kan mga Pilipino kapag Easter Sunday po mga tugang mapasiriring sa dagat kaya sa mga mapasiriring po sa mga kararigos magtaga likay-likay po magtaga iringat-ingat po kita pero kung hilingon ta generalmente mga tugang naging matarangkilo matarayon po mga tugang so pag-obserbar po tabi mga tugang sa Semana Santa ingat na lang po sa pagsisid ingatan ang payo baad mapas iyo tama iyan tabi Ma'am DC anong man na bagay tabi Ma'am DC anong sa kuyang naokdan tabi Ma'am DC arog kay ni inot na inot kinakaipuhan talaga tabi Ma'am DC ingatan pirmi ang payo ayaw kang payo baga tabi Ma'am DC yaon pirmi iyan dyan may mga payo baga tabi Ma'am DC na mga mahiro
Ah, kaya ingatan ang tapad mapasala. Mapasala baga Ma'am Daisy mag-dive. Makauro. Ikat talaga Ma'am Daisy. Lunis-lunis naman. Alat ka. Alat ka. Sige. For the meantime mga to, tama ang ibang payo, delikado. Delikado talaga yan Ma'am Daisy. Ang ibang payo tabi Ma'am Daisy, nakaka-siyam na bulan. Karawang ka naman. Okay, for the meantime mga tugang alas 10:32 na ning pagkaaga. Ma-commercial daw mo na kitang madali. Mabilta na kita mga tugang makalihis po. Ka mga nagkakapirang hanap buhay. And sa pagpapadagos po, kan sa tingin programa ngunyan na pagkaaga. Kaya dyan sana po ka mo, madali yun sana ini. Alat. Hay na ito. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayanta. Alright mga tugang, tamang oras sa bilog na Pilipinas, 35 po, or make it 35 minutes makalipas po ang alas 10 ning pagkamonay. Oy, kamo po, padagos na gandabay. Hindi po sa programang On The Spot, syempre po sa BicolNet TV. Kasabay po nindo ang sendong lingkod. Ang sendo po tabing amigo. Ang kasurog po kayong mga, ang kasurog po kang may mga toltol na gibalagad kontraryo, kang may mga dispalinghadong trabaho. Tawag Kristo mga tugang, at your service. Sundo alas 11 po kita ning pagkaaga. Good morning po sa liwat po sa Saint Gabos, sa mga minatulutok pa sana, sa mga nakantabay pa sana po ngunya na pagkaaga. Bago ta po mga tugang malingawan, ngunyan po tabi na pagkaaldaw, ang ngunyan po na bulan na Abril, pinag-ano man po ining April Fool's Day. Kaya dipisil ngunyan ha. Dipisil ngunyan, mag-ingat tabi kamo. Ngunyan po April Fool's Day. Kadakol kitang mga mahihiling. Kaya dakol kitang mahihiling na mga lalo na ngunyan sa mga pag-upo sa social media, mga impormasyon, mga tugang na mga kumbaga mga prank. So mga dahil man pong katotohanan. Okay, maging maikmat po kita di. Lalo na sa mga borbareta, pwedeng laugon man kayo ng April Fool's Day. Dahilan po yan mga tugang sa, sino itong nakaimbento kayo ni Ade? Na April Fool's Day na ini. Okay, dipicil, alog kayo ni Ma'am Daisy, puruha dito ni Ma'am Daisy, baka may mabiktima naman kayo ni Ma'am Daisy. Na April Fool's Day. Baka at dyan ka, anong sabihin ngayon? Single. Tapos bako mampalan tabi Ma'am Daisy.
Yeah. Kasi dahil pag mga ano kayo ni ano, expected na igmang mga siring kayo ni na kumbaga ano na ini ining April Fool's Day alat ka. Pag may payo akong nahiling na nag-alboroto Mr. K, minadulag ako saan, abo ko. Ika talaga, Ma'am Daisy. Kalunis-lunes. Minadulag ka pala. Iyo, difficile ito talaga, Ma'am Daisy. Lalo na pag may araw kayo, Ma'am Daisy, dahil iyan kipipipili tabing aldaw. Dahil pipipiling oras tabi, Ma'am Daisy. Maski tindugon na ng aldaw, minapakopsit talaga iyan, Ma'am Daisy. Tama-tama talaga, magdulag ka tabi, tabaga makopsitan ka. Brother Jones Balunso, thank you so much for watching. Nakantabay. Haing katabi ko niyan, Brad. Maray na sa nila si Brad. Tapos may ining yaon dyan sa haing ka ngayon, Brad. Ang sa kuyang brother na habang tumatagal, lalong nagiging pandiuran. Brother Jones Balunso, thank you so much for watching. Nakantabay ko din na pagkaaga. Mabuhay ka tabi pa din. Sige. Ngunyan, igwa kitang naku ang impormasyon mga tugang. Manunungod ini po mga tugang sa subuot na class suspension mga tugang. Dahilan po ini mga tugang sa ining high index, high heat index po mga tugang na pwede sir po na ma-experiencehan po kan sa tuyang mga kababayan sa nagkakapirang lugar po digdi sa tuyang runa. Nain daw sa mga amigo tang mga mahapot daw kita. SM Istulbon si SM, bati yaon sa nasa pagturo si SM. Kasabay ba ang albay? Pero naghahalas kita kaya, kasubago ka, nagluwas ining baretang ini, nagbutwa ang baretang ini, kulang kaya, dahil ako tayo ni hon, tutukaron, pero, Consumel Mexico brand po. Ingat tabi dyan pa ha, sa imong kinamumugtakan sa Mexico. Ayos. Daran mo ako pa ding, Brad, pag uli mo daw, Brad, daran mo daw ako, Brad, daw na marin na darahon na hali sa Mexico. Pero matindi ni si Brad. Noorin ka uli naman digdi, Brad, sa tuyang lupang sinilangan. Si Brad Jones Balunso. Ingat na sa brother tabi sa imo dyan na pagbiyahe ha. Yaon pa lang siya sa Mexico ngunya na sa mga oras na ini. Sige. Sabi ko na nga mga tugang, pinaghahalata pa ang kompletong detalye po kay ni. Pwede sila po mga tugang na magsagibo po ng class suspension. Durante mga tugang kay ni pwede sila na mamatian po na halangkaw na heat index po mga tugang. Ref magnet, August pa, uli ko, salamat, shout out po, Brad. Pwede na yan pa rin. Okay na yan, na ref magnet na yan. Pwede na yan, at least, maski wala akong ref, mahiling ko lamang, so, yan na itatao mo, okay na ako. Iyo, Brad, basta ika, shout out po, Brad. Salamat sa shout out mo po, Brad. Pero me, pahit sa na pa rin. Basta ingat siya na, tabi pa din. Difficile na. Sige. Sabi ko na mga tugang, digdi. We are still waiting po mga tugang. Duman po sa complete na detalye po kayo ni. Regarding po, digdi sa pedisir na pagsasagibo po ng class suspension. Regarding po kayo ni na, sabi ko na nga ni kasubago, mamamatean po na halangkaw na heat index po mga tugang digdi po sa satuyang nasyon. Dara naman ini po mga tugang kaining pinag-aandaman po na El Nino phenomenon. Dahilan po kaini ang primeramente talaga kaining maapektaran ini po na mga estudyante and apod kaini siyempre sa mga kamestrahan na medyo may mga namamatean na saro man sinta digdi sa mga
pwede sir po na maapektaran kining paghalanggaw po kang heat index ngunyan po tabi na bulan ning Abril. Ngunyan gari ano nagbabana-bana naman na ibalik po mga tugang ini po na ano nga itong apod nito? So ano ito? So modular. Dahilan kay ini na gari ini saro ini sa mga medyos na pwede sir po mga tugang nagibuhon po. Sa lado po kan Department of Education, tangani po na maibitaran ano man po na insidente po, may kinaraman po kayong labi-labing pag-init po mga tugang na mamamatian, digdi po sa satuya po tabing nasyon. Makatakot ade. Pero sabi na nga ni, we are still waiting for mga tugang for the complete details kung sabay ba ang albay sa ipapautob po na class suspension ngunyan po tabi na bulan ng Abril. Pagsiring baga kayo ni summer na, yaon talaga dyan ang init po tabi na mamamatian po tabi. Sabi na nga ni, dakulang bagay mananggad kung apod kayo ta syempre may mga classrooman baga kita na nahiling po mga tugang ang style grabe ka init. Gari ipapautob kayo di ano siguro by tomorrow mahanap daw kita ng kompletong detalye kayo ni kung ang albay bata kasi bago may naghapot na talaga sa tuya kayo ni may nag-PM sa tuya pig forwardan kita kaning apod kene pig forward sa tuya regarding po sa pwede sir na pagsasagibo po ning class suspension. Pero initialmente naipakita po na kapot na papel na nagsasabi po na ang probinsya kang Albay makakasabay po tabi duman sa ko kaya ng mga ilang lugar ang nakalagay duman ilang lugar maaaring magsagawa ng class suspension dahilan po dadigdi sa halangkaw na heat index po na mamatayan po mga tugang ngunyan po tabi na bulan na Abril. Yan no for clarification po mga tugang igwa kitang na sabi ka na duman sa nag-forward sa tuya bago kita mag-phone sa tuyong programa, igwa po kita, minabasa man kita actually kasubago kayan, pero data po, dahil pa po confirm, o dahil pa po konfirmado na ang probinsya po kang Albay, isa sa eraruman po dyan, isa sabay po tabi dyan. Kaya, again, we are still waiting and manilay po kita sa mga apod kining siguro sa mga oras na pig-urulayan pa yan, pig-ururunan pa ang katakod po sa bagay na iyan. Pero ang sigurado, April 3, iyan po, dahil po ng klase sa probinsya kang Albay. Kaya, Albay Day, dahil po tabi ng klase sa April 3, sa Miyerkules po tabi mga tugang. Kaya, iyan ang sigurado and kumpirmado po mga tugang na announcement, advisory po mga tugang day po ng klase sa April 3 dahilan po kaning Albay Day hindi po sa probinsya kang Albay. Kaya, sige. Pero regarding duman, again, sa naghapot ka subago, duman po sa class suspension, dahil pa po kita ning nare-receive or dahil pa kita ning apod kene dahil pa kitang nahiling na papel na nagsasabi po na sabay po ang probinsya kang Albay digdi po sa class suspension dahilan po kaning high heat index na mamamatian po tabi sa bilog na runa kan Pilipinas. 10:47 in the morning. Maluhay-luhay na muna kitang mapaaram ngunyan. May lakawon ako. Baka nakamonitor, madagitan kita. Malit ka ngaya. Malit ka ngaya. Alat ka. Kaya,
Basta sa aga, ngawil talaga kita mga tugang. Para po sa pagpapadagos nga sa tuyang pag-restorya, ngunyan pag-restorya po mga tugang kan mga bagay-bagay po na nangyayari po digdi sa tuyang palibot. For the meantime, mapaalam kita kaya tabatab, yaw, apod kene, may asikasuhon po kita ngunyan na pagkaaldaw ng Lunes. Busy-busy kaya kita mga tugang, no rin daw kita apod kene, no rin daw kita kene pero okay man yan. Okay man bagay yan, Brother Jones Balonso, ingat po, Brad. Ingat man tabi pa, Salamat sa pagtutok, salamat sa pagkandabay. Again, alat ka. Kang pala, kaya ni po na, ni malilingawan ta. So, dyan po sa nangyari sa Pamplona, may naitala duman na, I think, 13 na road crash. Kang nakaagi po na, so mga biyahero po na may mga bitbit na sa diring bihikulo, so mga nagbabiyalahi po sa mga oras na ini. Magtaga-ingat-ingat po tabi ka mo. Basado po sa nakuha niya itong informasyon. Diyan sa Pamplona, igwaning tracing incident po ng road crash. Ang nahitala po mga tugang, ngunyan po tabi na Semana Santa. Kaya sa mga mabiyarahi po, pauruli, pabaralik po dyan sa Metro Manila, magtaga ingat-ingat make sure po na yaon po sa kondisyon ang sa indong mga auto, and also yaon po sa kondisyon ang sa indong po tabi na lawas, ang sa indong po tabi na mga kumbaga igwa ka muning sapat na tulog. Tadi pesil po pag mga long drive, kinakaipuhan po kayo na dapat nasa kondisyon man po ang sa indong mga auto, nasa kondisyon man po tabi ang sa indong po tabing lawas. Tangani po dahil makaigwa ng man na aberya sa sendo po tabi na pagbabiyahe. 10:50 in the morning. Ano pa man, maluhay-luhay na po akong mapaaram ngunyan na pagkaaga digdi po sa loob sa tuyang programa. Sa liwat po sa pangaran, kan na bilog po na Persa, kan na Bicol na TV. Siyempre sa pangyayat po, kasama yung station manager, Maestro SM Nalatuon, dyan po sa main studio. And siyempre sa pangaran man, kan sa tuyang mga katuwang digdi po sa loob kan sa tuyang programa, sa tuya pong mga parantabay, sa gabos po na nag-like, sa gabos po na nag-share. Maraming thank you po sa inyong lahat. Sa gabos po na mga bakasyonista na yaon pa po digdi sa probinsya ng Albay, narito pa sa probinsya ng Albay. Magandang umaga po. Enjoy your stay. Mag-iringat po tayo. Ingat-ingat po tayo sa ating pamamasyal dito po sa Bicol region. Siyempre, sa pangalan po tabi ni Dugabos, thank you so much. And siyempre, ako man po tabi, ang sa indong nakasabay ng iba, ang sa indong po tabing amigo, ang kasurog, kang may mga tultol nagiba alagad kang tatanyo, kang may mga dispaling hadong trabaho. Holy Christ, mga tugang, your service. God bless all. Bye. Keep safe, Bicolandia. Iringat po kita. Enjoy the rest of your Monday. Bye-bye. Alat kain ito. Kong Joey. Tudikan Albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, wala na maniniba. Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey! Sa
Suntakal ba'y progreso ang dara? Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kanal ba'y tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kanal ba'y sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshan Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon. Istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at aramismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan. Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmigan.